Provedór Direitus Umanus no Justisa, Virgílio Guterres Lamuka, preokupa ho esbosu lei husi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál ne'ebé halo revizaun foun sai polémika iha públiku. Provedór hato'o preokupasaun ne'e ba jornalista sira iha nia knaar fatin Caicoli, kuarta-feira, loron 13 fulan Agostu tinan ne'e. Portantu, nia parte seidauk simu esbosu lei komunikasaun ne'ebé SECOMS halo ona revizaun, maibé bainhira lei ne'e aprova no promulga duni, maka la'ós de'it liberdade imprensa mak hetan ameasa, demokrasia mós sei hetan ameasa. Produtu jornalístika no imajen ne'ebé jornalista hetan, la'ós sira mak hanoin ou halo rezumu, maibé ida-ne'e husi fonte sira, no jornalista hanesan hatutan de'it fontes nia lian ba públiku. Ha'u hanoin, iha oportunidade balu ha'u ko'alia tiha ona ba balun, husi média balun, ha'u-nia reasaun. Ofisialmente, ha'u seidauk simu be esbosu kona-ba revizaun ne'e. Maibé bazeia ba saida maka diskusaun públiku iha média sosiál, entre jornalista sira. Entaun, ha'u hetan pontus balu ne'ebé ke ohin ida, artigu ida ko'alia kona-ba responsabilidade kriminál, responsabilidade penál. Ha'u lee, ha'u sente katak, se ida-ne'e maka liu, aprova no promulga, la'ós de'it liberdade de imprensa maka hetan ameasa, maibé ita-nia demokrasia mós hetan ameasa. Tanba saida? Tanba iha artigu ne'e nia laran, ita penaliza ema nia hanoin. Hanoin sira ne'ebé ke jornalista sira rekolla iha notísia. Tanba ita, iha ne'ebá ita ko'alia, redasaun ne'e ko'alia kona-ba testu ou imajen. Ora, jornalista nia sira-nia obra jornalista ne'e kan ninia tipu balu maka testu, balu imajen, fotógrafu sira. Agora, testu ho imajen sira-ne'e kan, ne'e kan la'ós kona-ba jornalista ninia hanoin, jornalista nia opiniaun. Fontes sira-nia opiniaun. Fontes ne'ebé ke jornalista bá entrevista nia opiniaun. Ne'ebé se ko'alia loos ka, ko'alia la loos ka, ko'alia buat ruma iha ne'ebá. Jornalista ne'e hanesan be tukang pos, mensajeiru. Ne'ebé se responsavel penál ne'e labele ba fali jornalista. Labele jornalista. Tanba ne'e, ha'u dehan ne'e ameasa ba demokrasia hotu tanba saida? Tanba esénsia husi demokrasia ne'e diversidade de opiniaun. Opiniaun sira ne'ebé ke sidadaun sira fó sai, husi pontu de vista oioin. I jornalista ne'e sai hanesan kanál ida ne'ebé ke atu distribui, ne'e, atu sai hanesan ponte ida, atu liga opiniaun. Agora, ema nia hanoin de'it ita penaliza tiha ona. Entaun, demokrasia ne'e, ninia sentidu ne'e. Entaun, ida-ne'e maka ha'u konsidera katak artigu sira ne'ebé ke tama iha esbosu revizaun ne'e, ne'e perigozu tebetebes. Ne'ebé ba maluk jornalista sira tenke halo advokasia maka'as atu artigu ida-ne'e labele liu. I ida-ne'e la'ós atu dehan katak jornalista sira-ne'e la'o, lei la untouchable. La tersentuh. La iha. Jornalista, kuandu na'ok ema nia sasán, ou baku ema, ne'e lei aplika hotu, la'ós tanba baku tiha ema, ita dehan ha'u jornalista be la kona, lae. Ne'e buat ne'ebé ke ita ko'alia ne'e kona-ba obra jornalístika. Ha'u-nia notísia, ha'u-nia fotografia, ha'u-nia lian sira ne'ebé ke sai rádiu, sai televizaun, ne'e sasukat atu bele haree nia di'ak ka lae ne'e, ne'e kódigu deontolójiku, kóde étika jornalista. Ne'e kan iha ona. Ne'e cover both sides, balansu, variedade, konfirmasaun, check and recheck, ne'e kan kóde étika ne'e iha tiha ona. Ne'ebé uza ida-ne'ebá hodi haree, hodi publika. La'ós tenke lori fali ba penál. Kuandu ba penál ona, ne'e atu buat ida uluk ita husik kedas inísiu, ita kontra ne'e, ita kriminaliza difamasaun. Ne'e ema atu halo hanesan difamasaun. Tanba labele haluha iha Kódigu Penál, sei iha buat ida be denúnsia kalunioza. Ne'e denúnsia kalunioza ne'e iha ne'ebá, ne'e kualkér ema ko'alia kona-ba diskursu de ódiu, dezinformasaun, buat sira ida-ne'e la'ós notísia, la'ós liberdade de imprensa, ne'e krime, ne'ebé ke lei seluk iha atu, ne'ebé ha'u-nia preokupasaun ida-ne'e. Portantu, iha lei KOMSIS revizaun foun ne'e, SEKOMS hamosu artigu ida hodi kriminaliza produtu jornalístika. No karik lei ne'e pasa, eis-prezidente Konsellu Imprensa ne'e sei koordena ho Komisaun A Parlamentu Nasionál hodi partisipa iha audiénsia iha Parlamentu Nasionál, hodi hato'o mós ninia opiniaun, no nia mós sei haruka ninia ekipa hodi halo analiza. Tanba ko'alia kona-ba liberdade imprensa, ne'e ko'alia mós kona-ba direitu ema nian atu hetan informasaun. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.